اللي عمل ان بون كاليتاتيف انكرويابل هو اسامه. معناها اسامه كي تراه كيفاش يمانيبولي في العباد الكل، كيفاش من الاول للدوليست حاوس معناها وليت ميم با دون لا كومبيت، كيفاش اون فوا صار كلاش ما بيني وما بينه كيفاش تبدل. Tu te dis le golden ticket a servi à ça, le terrain a servi à ça. هدايات حاجه انسبمرسيبل هدايات، وهدايات كالكو بار معناها حتى ليسبري تاع البيتش. هدايات تخرج من هوني تدخل واحد اخر هوني تمشي للبروغرام اخر تخرج بروغرام اخر تمشي ليميسيون اخرى تمشي معناها الي بارك الله عليها. سي اون فري فورس دو لا ناتور. معناها بور لا فير كراكي هذيك ولا فريمون c'est une fille très solide. C'est une fille très solide. C'est une fille très solide ou elle est très stratégique ou elle a une grande vision. تعرفوا وين ماشيه تعرفوا واش تحب. Et ce genre d'émission sert beaucoup à des gens qui se découvrent, à des gens اللي يخرجوا لهم. زاد فهمتني ما تنساش حاجه، هدايات est très dans le self control. هدايات elle est tout le temps dans le self control, tout le temps dans le rôle, tout le temps. حتى كي تقول لك انا مانيش نلعب في رول وانا هكاك هي تلعب في رول فهمت. دونك هذيك يلزمها خدمه اخرى pour pouvoir sortir le vrai معناها لا فري هدايات. لا سي quand on dit le vrai ça veut pas dire راه اللي الاخر كذب، ça veut dire surtout اللي c'est une construction en fonction de cette situation à un instant T. فهمت. Ça veut pas dire qu'elle est قاعدة تكذب. Non, elle est comme ça, elle est profondément comme ça. Après, il y a des choses qui sont non dites en elle, ou il y a des choses liées, elle ne les admet pas, ou il y a des choses liées ما حلتش ces petits problèmes-là, ou là ces problématiques, ou là ces dépassements, ou là ces épreuves, mais c'est pas تعدي شوية مصغار. Ils sont jeunes, ils sont tous très jeuns. La vie va leur apprendre. La vie, l'entrepreneuriat, les relations humaines, les échanges va leur apprendre. الدنيا أبعد من التيران الدنيا باش تعلمها. C'est une question de temps. C'est une question de temps, c'est une question de maturité, c'est une... أنا je me trouve très souvent quand on passe sa vie à éviter de prendre des coups, on passe à côté de ça. ما يكبروك كان لي كو، ما تكبرك كان البتيحة، ما يكبرك كان لي ريسك tu prends، ما يكبرك كان حتى ساعات باش تعمل عملة vas-y do it. معناها ما تعملش عملات قال راجل تاع Il faut savoir chuter pour atteindre dans la vie. Faut savoir les profondeurs. إذا كان عبد يمشي في الدنيا مش في باله il va prendre aucun coup. Déjà il est complètement out. Le dernier tu prends des coups, elle te donne des coups et toi tu en donnes. C'est aussi ça. Oui. Hidayat, je sais pas, parce qu'elle les a déjà pris. Elle a par moment, une partie qui me dit Hidayat, elle a pris beaucoup de coups déjà. Elle a fait beaucoup de choses. Déjà, أنا في الثانية عرفت اللي هي إكجون شامبر. Donc déjà tout ce qui est خماضة في الأسوسياتيف عندها وقعدت كمان برشا في جون شامبر. معناها وصلت في بي فيس بريزيدون وعملت ظهر لي بريزيدون عام ولا عامين. دونك ديجا يعلم الفي اسوسياتيف تعلم. Et oui, je pense aussi qu'il y a un profond jeu familial aussi chez les quand le peu اللي قعدنا نحكيو جبدت لي على اختها، جبدت لي على l'environnement familial نتاعها. Je pense اللي زاد فهمتوا لي مش من حد شيء. L'enjeu familial ما كانش حاجة سهلة. En plus, je crois que c'est l'aîné de 5 enfants, ولا كبيرة في البنات ولا. بارك الله. Et je pense aussi que avec son père, c'est extrêmement complexe. Donc العركة الأولى déjà pour arriver à imposer شنو اللي هي حابة تعمل عملتها في الميليو فاميليال. Donc كي تخرج déjà مصلحة برشا par rapport à d'autres. الريفولوشن بداتها لداخل. Alors que فهمتي la plupart, en général, احنا malheureusement dans le système familial tunisien, les parents sont là pour protéger, surprotéger, فهمت؟ اللي هبط دخل الشارع ومشى للاسوسياتيف كلا ضربات وتعلم. مي احنا الام تقعد تحن وتقعد ترد بالها وتقعد تعسها. حتى وهي كبيرة وصغيرة تقعد اسمع. معناها الام سي توجور سا معناها. Donc je pense quand même que Hidayat, c'est quand même un profil extrêmement mature aussi. Et je pense que c'est là où c'est intéressant. En tout cas, quand j'ai un jury ou quand j'ai je peux émettre une appréciation. Il est important que tu vois ou comment ils ont converti les Hachou en comportement, en bien entendu في البيتش نتاعهم l'évolution نتاعهم نتاع avant ou après ما صار له حتى شيء وتعدى له هكاك فهمتوا لي بور ما يسمعش اللي اوتيست معناها كلمه اوتيست غلط مي معناها
ما يسمعش ما يprend pas en considération oui l'évolution artistique. Donc après aussi dans la vie on est très le terrain est très inégal. انا عبد اللي تعطيه فيدباك كويس مثلا كيما مع أسامة ولا مع هدايات ولا مع سمية ونشوف مثلا مع احمد وايمان le feedback était quasi inexistant parce qu'il avait besoin de rien. Bon c'est vrai que là c'est des ingénieurs photovoltaïques, salam alaikum. Bon voilà, c'est la vie, c'est des personnalités, les bleus ou les verts ou les rouges ou les orangés, voilà on peut pas être tous égaux face à ça. Mais par exemple الكل توا شكون اصعب ماتش عنده؟ هداية سهلة سمعت شريحة مع أسامة il va falloir tout revoir خاطر لا بارتي اللي شفناها احنا هو اللي أسامة حسب وخمم ولا بارتي اللي ما شفناهاش اللي حكينا معاه زاده ومحمد زاده معناها خلا برشا صرف برشا حاجات ما يعرفهمش معناها أسامة إلا ديكوفير دي شوز ومن بعد ما حكيت انا وياه حتى على روحه خلي من بعد قاعد يحكي بيك راهو ليلة كاملة بالحق ما في بالناش يجي قبغات قاعدين في القهوة نحي كلمة خلينا نفهموا قاعدين في جردوق انتوما تعملوا في الشوبينغ نتاعكم قاعد امال حركتني الحاجة اللي قالتها بالروح وقت اللي نتفكر فيه قلت له احنا كي نصوروا نتفكر فيك قاعد تحكي قلت برشا حاجات ما نحبش نوريهم خاطر كي وريت برد وجع سي با كوا فوالا قلت له عارفك وين تمسك كمان هذاك علاش قعد لك لي ميدور والكل قاعد يخمم فيهم في قعد معناها سي بيزا ماركي على الاخر. Donc حتى انا جات نشوف سا رياكسيون exactement en tout cas sur le coup شفنا اللي هو معناها أسامة اللي بعد الكلاش وأسامة اللي قبل الكلاش مش فرق أنا حتى معنا احنا أنا حتى dans ces relations humaines حتى كيفاش تتعامل مع الجروب معناها c'est plus la même chose. معناها on a découvert une personne محلية une très belle personne attachante معناها هذا فيه تبارك الله عليه أسامة réellement معناها c'est une très très belle personne وفكي ça veut dire quoi ça veut dire elle est tout de suite كابتا فهم بقلبها وقتاش لازمها تصير فوالا وفهم وخذا منها probablement الباهي qui va pouvoir le faire avancer.